kapersonalan, babie ne kekayu ning Crystal Homes. Kabalen, kakaluguran at kapamilya, kumusta kayu pu? Baluan yu pu, e tamu pu alingad kapilan man na ing amanuan dang pangaduang bait o renaissance na ning Kapampangan culture, menging posible dahil mika pamisaupan la reng kekatamung cultural experts, reng historians, ing media, lalu na ing local media, kapatad. Okay, at private companies, ne, the business sector, the private sector, the government sector, the local government, at lalung-lalu na pu ngeni reng kekatamung kayanakang Kapampangan. Ne, kapatad, uling akit mu yang kareng librung Kapampangan a malilimbag, kareng pelikulang ating temang Kapampangan, kapatad, a lulual. Reng musika? Musikang Kapampangan. At ngeni, bayung proyektu, bayung medium, ing pekamumunang Kapampangan novela keng telebisyun. Ayan. Anya, atsu tamu pu keni keng Henson Hizon Heritage House keni pung Syudad San Fernando, kapamilatan nang Ma'am Corito Panlilio Lim. Pepayandam ne, kapatad, ining kayang masanting a bale. Anya, nanu pa pung gagawan yu? Tumutuk na kayu keng Kwentuhang Kapampangan a meging parti na ne ning bie na ning bawat Kapampangan, manibatan mu keng pusu na ning kaluguran yang Miss Mau Aquino. At Mister Rey Yuma. Keni mu keng Personalan. Basta ang sabi ko, pwede na, basta tating kang pamalit, nakalupa na, alam ko. Ala kaming foreign object. Tawag Quezon, pero nakapag-asawa kayu ng taga Pampanga, ano po ba? Yapin pu iti interesting and very unique feature na